Nco koj ua luaj li no, ntshe yuav dhau lawm tiag. Koj nyob li cas lawm, nco koj luaj no, tsis pom qab ua dab tsi, xyov ua cuag los yuav nco koj, tsis pom nco lawm leej muam. Ub, suab zoo kawg los tau 10 tawm xyoo no siv suab suab tseem zoo kawg, ntshe yuav mus ua nab loob npab. Hnov lawv hais tias lawv yuav txais cov tub hoob nkauj ua nab loob thiab no. Ub, ib ob hnub tso npaj tau yuav mus hoob nkauj tso. Suab zoo kawg thiab ntshe tau hoob txaj ntxiv npab sim rau sab. Nco koj tshaj plaws me leej muam, nco txog thaum wb mus de ntsuag ub ci cia pab. Ua cas yuav pheej ntaus tej kiv taj ub no rau qaib mloog xwb ne, ntshe tau mus nrhiav phooj ywg tso. Mus nrhiav phooj ywg tso. Koj tshaj plaws, peb kuv hlub koj tshaj, tsis paub yuav ua cas rau neeg ntiaj teb no. Hnub no ntuj los nag mas nkos tshaj plaws li, tsis pom qab mus qhov twg li. Koj ne, koj yuav mus dab tsi no? Ntuj nag no ces pw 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 tag ntuj tsis tuaj ces sawv los. Koj puas pom chaw muaj chaw twg mus tham hluas nkauj na? Xyov tsis pom hluas nkauj li. Mus tham koj niag pog chom ntawd xwb mog. Niag pog ntawd ces tsis xav tham. Nws thiaj txawj chom txawj tuaj zoo thiaj chom mog. Nws thiaj li txawj chom thiaj zoo mog. Niag pog ntawd ua puas tas os. Tham niag pog ntawd koj coj kuv coj mus tham. Txawm no sab yom, los hu nkauj mus zog. Yog txawm no. Koj kawg. Au, yog nej hu kuv los? Yog txawm no hu nkauj mloog sab. Mus na, los txawm no los hu nkauj mloog. Los txawm no mloog. Los kuj los tiag, kuv muaj ib txoj nkauj tawm tshiab thiab tiag. Los txawm no tug tshaib chaw. Kuv muaj ib txoj nkauj hu neb mloog saib neb puas nyiam yog. Los hu mloog na. Neb puas xav mloog txoj nkauj na? Los hu wb mloog, yog zoo wb mam li ua sponsor rau koj na. Cia los nrog wb zaum ntawm no hu nkauj wb mloog. Zaum kuj zaum tiag, tsuas neb xav mloog xwb na. Wb mloog na. Cov nkauj no nyuam qhuav sim kuv lub suab zoo mloog zoo kawg thiab. Yog hoob tej zaum nej xum cai kuv thiab hos. Koj yog hoob lub yaj lawm cov los yog hoob es laib laus mas. Lub yaj los laib laus cov mas. Niam no cov vais luj lawv nyiam laib laus cov qub no rau xwb npawg. Yog kuv ua tau lub suab yam laib laus ces kuv xav tias cov tub hluas nyiam Facebook na, ntshe lawv xum cai kuv heev os. Yog li ko mas yog lawm ntag, yog li ko na. Neb yuav mloog laib laus cov los as yus cov laib laus mas kuv lub suab zoo heev lawm. Sim laib laus ua ntej tso es wb mam sim lub yaj cov tom qab. Mloog na, na. Hu na, mloog na. Kuv tsis tau hlub koj thaum laus, koj tsis mus hlub koj txiv koj nkawm, kev hlub thaum laus tsis xav tawm. Neb qhov qav neb me nyuam los? Koj hu nkauj tau zoo mloog rau hais dhau. Dag pog, es hu nkauj zoo mloog ntag. Zoo npaum li no wb thiaj ntuav mov hos, yog txhob npaum li no ces wb tsis ntuav mov zoo npaum li no na. Zoo tiag tiag kuv yog, yuav tau no laub laub yus na, muaj ob tug neeg qhuas yus lawm mas tom ntej no mas yus mas tseem daas tshaj no os yawg. Nws hnub kuv daas na, kuv rub kiag neb ua kuv ob tug lub noob ntawd na. Yog tias koj mus rau siab hoob li koj hu mus ntuav mov li no ces peb hoob ces lawv kawg ntuav mov tas ces lawv kawg nyiam peb xwb mas. Yog lawm, yog lawm. Ua teb rau. Kuv nyuam qhuav sim suab no zoo npaum no ntag npawg. Xav txog kuv lub suab zoo npaum no haib npaum no, ntug Loob Yaj cov los kuv paub, Laib Laus cov los kuv paub. Zaum no yog, yog zoo npaum no ne koj muaj tag rau kuv. Haib tshaj plaws li. Lub no nyuam qhuav yuav yog 50 txhiab kij na. Neb nyob kuv tham hluas nkauj na, mas tham hluas nkauj lawm thiab. Hnub kuv nrov kuv mam hu neb na, ua ob tug noo na. Ua li kiag, hnub ces npaj tau hu wb, tsis hu wb ces tsis muaj tus ntuav mov rau koj lawm ces tsis zoo kiag li na, nkawd tsis npaj hu wb xwb na koj na. Hu xwb mas, txhob poob siab na. Nws hu koj mus cas xwb. Ua yog, hu nkauj twb tsis npaum kuv niag laus tsis quaj. Nyuam qhuav hoob ntsuag li kuv nyuag mov twb tsis zoo npaum kuv nyuag mov nyuj nqov tom es nquaj lawm. Cas tau koj npuaj tes mas. Lam npuaj kom nws muaj siab xwb na. Paub na, yog tsis npuaj li ntawd ces ib pliag wb, nws cia li xiam ntsev ces. Nws xiam ntsev nws ho xiam thaj wb thiab. Tsis mos ib pliag ces yuav tsum qhua cov neeg ruam ntawd, wb tsum qhua kom nws mas. Wb cov neeg ntse tsum qhua cov neeg ruam kom lawv muaj siab thiab yog. Hnub kuv mus ua mas koj txhob thuam na koj na. Hnub kuv mus ua peb ib koj txhob thuam thiab. Li ntawd ces pais tsev. Vaj Pov yog sawv lawm, zaum no yuav tau mus kawm me ntsis thav ham tso. Lwm koj tshaj txhua yam, koj ua cas koj thiaj li ntxub. Ua rab phom no muab suam kawg. Ua tsis dog dig. Muaj ntau. Ua tus tuaj rau kuv. Ua koj yuav luag tuag sav. Ua koj rab phom ua zog, kuv yuav luag tuag. Ua koj tsis paub tias kuv tseem kawm Vaj Pov cov tes taw no cas. Paub Vaj Pov sawv los peb ua rog rau Kais Xuam ho. Koj pais qhov twg? Tsis paub tias cov phom koj muaj zoo muaj zog raug neeg ces tuag xwb mas. Koj ua tsi nej toog? Kuv kawm Vaj Pov cov tes taw xwb as. Nej cov phom xab maim no haib kawg yog. Haib tsawv ho. Wb mus tham hluas nkauj. Tham qhov twg? Tham tod tiag, tod muaj hluas nkauj ho. Kuv muaj cov phim peb cov lab dav li no, xav loj lawm. Niam nkauj yog Paj thiab. Ua thiaj xav hluas nkauj ntxuam mas phim wb kawg ho. He koj muab tus twg kuv? Koj ces ob niam nkauj yog Paj, kuv ob nkauj ntxawm xwb. Los ntxhais nkauj ntxawm, pais kuv pais, yog tom qab na. Mus tom tsev tod. Koj txhob txeeb kuv los ntxhais nkauj ntxawm. Koj txhob txeeb kuv, nkauj yog Paj xwb ces. Txeeb ces kuv txhob pom tua. Muaj phom li. Pais, nyias tham nyias tus na. Nyias tham nyias tus, no ntsoov. Ua zoo nkauj tshaj nkauj yog Paj thiab, ntxhais nkauj ntxawm nkawd a. Ntxhais nkauj ntxawm. Ua tsis yog no, ua li cas? Pais, yog kuv. Tus no Nuj Nplhaib tsis tuaj nrhiav kuv li lawm, yuav cas nco Nuj Nplhaib tshaj li. Ua tuaj los yog nej yawm dab. tham saib ko. Tham ko, tham ko. No npe. Nws cai tshaj plaws li, nyiag nws twb tag kuv lawm. Nag ntuj los nag tab tom zoo. Nug npe zoo li cas? Koj nug. Koj, koj, koj nug. Tas, tsis tau hauj lwm li. Yog npawg yog. Ces yog mus Nkauj Xis ntag. Nkauj Xis ntag. Ub, koj pawg tus los cas hais tias Nkauj Xis ne, nyob twj sawv deb tom tau ne. Yuav los mas kuv ces tseem tus coj tas 15 tug txiv no. Tas ntawd, ces ncig npaj ces tag mas tus kub kawg li ntag. Npawg, tau tus no puag mas thiaj sov heev npawg. Cia kuv na npawg na. Cia kuv na npawg na, tus no na. Cia kuv. Kuv ho. Koj tsis kam nug lub npe ne. Kuv. Cia kuv na. Koj paub koj nrhiav, koj nrhiav koj tsis muaj no ho. Cia kuv. Cia kuv. Cia kuv. Koj twb tuaj yaum kuv na, cia kuv. Li ntawd thiab. Twb muaj nraug. Koj tus no nraug li cas no? Tus no nraug nej xws li na. Muaj lus nraug a. Yog, muaj ntawd yog. Koj rov qab dua. Muaj ntawd. Nkauj, tham wb mas yog, kam kiag mas yog. Tsis kam, kuv muaj neej xws li ib leeg. Tsis tham wb mos kiag npawg yog. Rho phom khuj. Mos kiag xwb ntag, paub tias me nyuj ntsees. Mos, rho phom khuj xwb. Nej xav muaj pluas, txiv neej xws li tawm tuaj ces neb tsis tau kev khiav os. No tsis tau tsov, tau tau Nkauj Xis ub no. Tsev xwb, kawm rau peb hnub mam rov qab tuaj. Koj tsis tham wb mos lawm. Kuv txiv neej xws li coj tau kuv saum ntuj los na, neb tuaj heev ntawd, yog neb heev ntawd ces neb mam tuaj mas. Npawg, wb ntag tsis muaj hneev tsis muaj thiab. Muaj phom, pais kawm rau peb hnub mam rov qab tuaj. Wb mam li tuaj khuaj hais dawb. Yog, nws nkauj ntawd xuab dhau. Ob nyuag Hmoob ntawd twb xav tham kuv lam hais li ntawd tiam sis mus tsev na. Liam mas. Tsev. Yog sab tes mas tag kis no mus, yog koj tham tham Nkauj Xis los, Nkauj Xis li muab coj lawm thiab. Tham Ntxawm los zaj muab coj thiab. Yog niam Nkauj Zuag Paj los tsov tseem muab coj thiab. Yog lawm npawg. Wb ces saib koj puas pom hluas nkauj qhov twg xwb npawg. Saib koj nco puas muaj hluas nkauj qhov twg xwb, kuv nco yeej tsis muaj li as. Kuv nco tau, tsov niag ntxhi maum pab tag ne. Deb dhau npawg, saib koj mus tham koj xwb, kuv yuav muaj nav loob npawg. Nrog kuv pab, koj tsis nrog kuv pab yuav cas muaj twg nrog kuv pab. Deb dhau ces koj mus tham koj, kuv yuav muaj nav loob lauj. Yog koj tsis nrog kuv pab yuav cas. Hnub twg kuv ua nav loob nrov kuv mam hu koj npawg. Nrov ces rub kuv nrog koj ua na. Ntawd kuv mam cia koj kuv lub noob na. Ces rov qab mus kawm rog xwb lauj. Yuav.